Syeh Teungku Ceungeuk bak halaman 43, bak matan, "Wa yusannu lil mutawaddi'i walau bima'in maghsubin 'alal aujahi tasmiyatun awwalahu." Ci Teungku boh makna tiga tu. Dan disunatkan bagi ureuëng nyang wudhu, walau na ianya wudhu itu sabit dengan ie yang dirampaskan, menurut pendapat yang kuat. Akan peue teuma disunatkan akan baca basmalah, pat teuma disunatkan pada awalnya, artinya awalnya wudhu. Peue huköm tameuwudhu ngon ie nyang hasil daripada rampasan? Nyoe. Hareuem, Teungku. Hareuem. Berarti hareuem. Sunat tabaca bismillah bak buet nyang hareuem. Ureuëng meujudi geubaca bismillah, berarti nyan sunat. Nyoe kon meunan, Teungku. Kiban cit? Nyoe inoe terkhusus basmalah bak wudhu. Kon diri tacu ie nyan. Adapun inoe masalah diri ie wudhu nyan. Sunat tabaca bismillah bak diri wudhu. Kon bak tacu ie wudhu nyan. Nyang tapeubuet lé geutanyoe, tameuwudhu ngon ie nyang tacu. Nyan kon huköm jih? Hareuem. Hareuem. Sunat tabaca bismillah bak tameuwudhu walaupun nyang tapakèk nyan ie ata nyang tacu. Berarti sunat baca bismillah bak buet nyang hareuem. Nyoe ji inoe sunat tabaca bismillah bak wudhu, kon bak masalah ie nyang tacu nyan. Adapun ie nyang tacu cit hareuem. Kiban jeuet keu meusapat antara sunat dan hareuem? Inoe terkhusus wudhu, Teungku. Terkhusus wudhu inoe. Rot toh jeuet keu khusus wudhu? Dari segi aridhi, kon zati inoe, Teungku. Terkhusus wudhu dari segi aridhi. Karena sunat tameuwudhu, geutanyoe sunat tabaca bismillah. Ketika tameuwudhu nyan sunat tabaca bismillah. Adapun tacu ie gok nyan cit hareuem, meutacu ureuëng inong gok hareuem cit. Nyang jeulaih jih berarti huköm jih inan peue? Nyoe huköm tacu ie gok hareuem. Inoe maksud inoe tabaca basmalah bak wudhu nyan sunat. Kon masalah tacu ie gok nyan. Tapi nyang tapakèk jih? Nyan ie gok cit hareuem, nyoe sunat jih tabaca wudhu. Oh, tabaca basmalah bak wudhu. Na meusapat antara sunat dan hareuem inan, Teungku? Nah. Meusapat. Ék jeuet teuma meusapat sunat dan hareuem? Inoe meusapat jih nyoe hareuem tacu ie gok. Adapun sunat nyan bak wudhu sunat. Karena batée wudhu nyan tanyoe sunat tabaca basmalah. Karena terkhusus basmalah nyoe. Hareuem nyang na inan hareuem pakriban? Nyan hareuem li aridhi, Teungku. Hareuem li aridhi. Peue nan hareuem li aridhi nyan? Hareuem kon nyang dimaksudkan. Kiban? Hareuem kon nyang dimaksudkan. Hareuem? Nyang kon dimaksudkan. Nyang kon dimaksudkan. Kamoe hana muphom peue nan hareuem nyang kon dimaksudkan. Ka tamong dalam iskal nyang keudua. Mantong dalam lampôh sok, Teungku. Cuman laén matan jih, bak matan wa yusannu qablaha. Kamoe pat? Tulông Teungku peugah i'rab kalimat qabla. Qabla nyan keu dharaf, Teungku. Kiban? Qabla keu dharaf. Dharaf. Nyo. Dharaf peue? Dharaf makan. Dharaf makan. Nyo. Kiban muphom jih dharaf makan, Teungku? Al-ismu mansubu, saboh isim nyang mansub nyang ditakdirkan fi di dikeue jih, Teungku. Saboh isim nyang mansub nyan mantong terbeunar keupada dharaf zameun. Nyang ditakdirkan fi, Teungku. Dharaf zameun geuteukeudi fi cit. Nyoe bak makna geuteukeudi fi. Nyang pertanyaan jih, bunoe kon Teungku peugah takrif daripada zaraf makan, saboh isim nyang mansub nyang ditakdirkan fi. Ya. Zaraf zameun kon na geuteukeudi fi cit, jih pih isim nyang mansub. Nyoe zaraf zameun, nyoe zaraf makan, saboh isim nyang mansub nyang geuteukeudi fi. Meunyoe zaraf zameun pakriban? Nyoe zaraf zameun, al-ismu mansubu, saboh isim nyang mansub dan na geuseubut PA di likeue jih. Na geuseubut PA? Di likeue jih. Di likeue. Teupeue PA di likeue jih, ha? Kan balek jinoe na honda bhai likot tapeuduek likeue. Kiban Teungku? Teuulang lé teuk. Kalimat qablu atau qabla, meunyoe Teungku peugah bunoe kan zaraf makan. Teungku peugah takrif daripada zaraf makan, saboh isim nyang mansub deungon geuteukeudi fi. Ya. Zaraf zameun saboh isim nyang mansub deungon geuteukeudi fi cit. Berarti sama. Nyoe bak zaraf zameun nyan geuteukeudi fi baik pada fi'il ataupun isim ataupun isim nyang jameuk. Meunyoe bak zaraf makan? Zaraf makan fi nyang dong geuteukeudi hana meucéh. Hana meucéh pakriban? Padahai dalam kitab Mutammimah meutuléh meunyoe zaraf seucara umum, al-ismul mansubu bitaqdiri fi. Aleuhan na geuploh, zaraf zameun nyang pakriban, zaraf makan pakriban. Na perbedaan awak nyan dua. Buka, berarti mansub kalimat qabla dengan geuteukeudi fi. Baik, Teungku, tanyoe keudeh bak halaman 46. Baréh keudua dari ateueh. Qauluhu, "Wa dukhulu masjidin wa manzilin." Pertama, nyang peureulée kamoe tanyong, masjidin nyan peue kalimat? Isim fa'il, Teungku. Masjidin isim fa'il, berarti ureuëng nyang sujud. Nyoe. Kiban makna jih, "Wa dukhulu masjidin wa manzilin." Disunatkan membaca bismillah ketika tamong ureuëng nyang sujud. Nyan masjid, Teungku, kon sujud. Nyang keuh, masjid nyan kon bahasa tanyoe, kon bahasa Blang. Masjid nyan bahasa Arabiah, Arab. Huruf kalimat jih. Isim peue kheun. Masjid. Atau dari inoe jeuet cit, geumusytaq dari peue jih masjidun nyan? Fi'il jih peue nan? Masjak, Teungku. Asai masjak. Nyoe kon bicara asal ilée. Nyang peureulée kamoe tanyong, masjidun nyan peue kalimat takheun? Isim fa'il. Isim fa'il. Isim fa'il, kiban takrif isim fa'il? Oh, isim maf'ul, Teungku. Isim maf'ul. Hana jadeh isim fa'il? Hana. Nyang paih jih peue isim fa'il, peue isim maf'ul lé? Isim maf'ul. Isim maf'ul. Pat tanda isim maf'ul? Karena na mim lagi, Teungku. Oh, bak phon jih mim. Meunyoe na mim tanda isim maf'ul. Oh. Tapi dalam kitab Dhammon, "Wa dzaka maf'ulun." Hantom pernah meuteumé lam kitab Dhammon, "Wa dzaka masjidun." Kiban cara tajak peugah lé geutanyoe masjidun nyan isim maf'ul. Peue kalimat nyang paih jih? makna masjid? Ateueh wazan peue lé jih nyan? Masjidun ateueh wazan peue? Mafa'ilun. Mafa'ilu. Na aléh 'oh lheueh sin? Hana. Berarti kon wazan mafa'ilun. Hana wazan mafa'ilun, mafa'ilu nyang na. Masjidun meunyoe tatimang deungon fa'ala yaf'ilu, kiban beuntuk wazan jih? Maf'ilun. Maf'ilun. Ho roh maf'ilun nyan? Dalam isim makan. Isim makan. Nyan kapah. Isim makan, berarti makna jih peue nan? Masjidun. Tempat sembahyang, tempat sujud. Tempat sujud. Ya. Isim makan nyan pane asal jih, pat geucok? Dari pane teuka jih? Sabab kan asal-asal kalimat masdar. Na nyang peugah asal kalimat fi'il. Masjidun nyan furu' ata nyang hasil dudoe jih. Dari peue asal jih? Daripada fi'il mudhari', Teungku. Fi'il mudhari' nyang na mudhari' mukhatab, ghaib, mutakallim. Nyang mutakallim, Teungku. Nyang mutakallim. Baik, kepada peserta, soal iskal ka habéh, dipersilahkan untuk kembali ke tempat meugoe. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.